Hey YouTube family, my name is Sarai and I just want to say thank you so much for tuning in today. We believe that God has a powerful word prepared just for you. So wherever you are watching from, take a moment to open up your heart, your mind to receive what God has for you today. So let's get into today's message. Amen. Amén. I want you to stand up on your feet Ponte de pie and open up your Bible in Acts chapter 2. y abre tu Biblia en Hechos capítulo 2. While you're looking for Acts chapter 2, Mientras buscas el pasaje, I want to remind the men quiero recordarle a los hombres that we have our first men's gathering of 2026. que tenemos nuestra primer reunión de caballeros del 2026. I'm excited for this Estoy emocionado por because esto, this year we have declared that we're going to grow in devotion porque este año hemos declarado que vamos a crecer en devoción, and discipleship en discipulado and in development. y en desarrollo. And the opportunities for us men Y oportunidades para nosotros los hombres are going to be there. van a estar ahí. This is one of them. Y esta es una de Do not ellas. miss it. No te lo It's pierdas. happening this month Sucederá este mes, on February 27th el 27 de febrero, here. aquí. And I'm excited for you to be Y here. estoy emocionado de que estés aquí. Invite a friend, Invita a un amigo, invite a coworker, invita a un compañero de trabajo, someone who maybe, needs community, needs more Jesus. a alguien que tú sabes que necesita de comunidad y de Jesús. Have them come on down to the men's gathering. Diles que vengan a la reunión de hombres. Acts chapter 2, Hechos capítulo we're 2. going to read 4 verses. Vamos a leer 4 versos, Acts chapter 2, verse 1 through 4. del verso 1 al 4. And it begins by saying, on the day of Pentecost, El día del Pentecostés, all the believers were meeting together in one place. todos los creyentes estaban reunidos en un mismo lugar. Suddenly there was a sound from heaven like the roaring of a mighty windstorm, De repente se oyó un ruido desde el cielo parecido al estruendo de un viento fuerte and it filled the house where they were sitting. que llenó la casa donde estaban sentados. Then what looked like flames or tongues of fire appeared and settled on each of them. Luego, algo parecido a unas llamas o lenguas de fuego aparecieron y se posaron sobre cada uno de ellos. And everyone present, Y todos los presentes, say with me, everyone present, di conmigo, todos los presentes was filled with the Holy Spirit fueron llenos del Espíritu Santo and began speaking in other languages y comenzaron a hablar en otros as idiomas, the Holy Spirit gave them this ability. conforme el Espíritu Santo les daba esa capacidad. Let's pray. Oremos. Heavenly Father, we thank you Padre, te damos gracias because your presence has been felt in this place porque tu presencia se ha hecho sentir en este lugar. from the moment we walked in, Desde el momento en que entramos, from VIP service desde el to servicio VIP regular service, a servicio and we regular, continue to feel your presence in this place. continuamos sintiendo tu presencia en este And we lugar. thank you because we know it's what makes the difference. Y te agradecemos porque sabemos que eso es lo que hace la diferencia. We thank you because we've been able to worship you Gracias porque te hemos podido adorar with song, con cantos. with worship you with giving. Te hemos adorado con el dar. And now, Lord, we posture ourselves with an open heart Y ahora, Señor, nos ponemos en una postura con un corazón abierto to receive from your word. para recibir de tu palabra. Speak into our hearts. Habla a nuestros corazones. Lead us through your word. Dirígenos a través de tu palabra. Speak into our situation. Habla nuestra situación. Remind us of your goodness. Recuérdanos de tu bondad. Transform our lives Transforma nuestras through the vidas power of your word. a través del poder de tu And we palabra. thank you for Y it. te agradecemos por ello. In Jesus' En el name. nombre de Jesús. Amen Amén and y amen. amén. Say hi to somebody next to you. Saluda a alguien que está a tu lado. I know you've done it multiple times Sé que ya lo today. hiciste múltiples veces hoy. So find somebody else. and Encuentra a alguien más. say hello. Salúdales. We're super grateful because Dr. Chani is here with us. Estamos agradecidos de que Dr. Chani nos acompañe Yes. hoy. She is on sabbatical Está en, ¿cómo se dice sabático? Sabático. and sábado. Crazy, I love it. She's on sabbatical. She's on a small break Está en un pequeño descanso that is, she definitely needs. que necesita. And we're grateful that she decided to stop by church here. Y estamos agradecidos que nos haya Yes. acompañado hoy. Yes. And I'm excited because we've been in this journey for the last few Y weeks. estoy emocionado porque hemos estado en esta jornada durante las últimas We've been semanas navigating through the book of Acts. navegando el libro de los Hechos. When I originally thought about, when I was originally led to walk through the book of Acts, Cuando fue dirigido al libro de Hechos, my thoughts were, we'll take a chapter at a time, a week at a time. mis pensamientos fueron, haremos un capítulo por semana. 28 weeks, 28 chapters, I think we'll be fine. 28 capítulos, 28 semanas, estaremos bien. And here we are in week
week number 4, Y aquí estamos en la semana número and 4 we're still in chapter number 2. y aún estamos en el capítulo 2. And I mentioned something last week Y mencioné algo la semana that pasada has been consistently resonating in my spirit throughout the entire week. que ha estado resonando en mi espíritu durante toda la semana. And part of it, I feel like it's something personal to me. Y parte de ello creo que es algo personal a mí, And also, I feel like it's something that you should take home and practice in your own life. pero también creo que es algo que tú te puedes llevar y practicar en tu propia vida. Because the Holy Spirit has been speaking into my heart, Porque el Espíritu Santo ha estado hablando en mi corazón. has been that we slow down, Es que nos detengamos, that we slow down que nos detengamos our approach to Scripture, en nuestro acercamiento a la our Escritura, approach to life, nuestro acercamiento a la vida in our relationship with the y Lord. nuestra relación con el Señor. And last week we were discussing a little bit about obeying Jesus. Y la semana pasada hablábamos sobre el obedecer a Jesús. When Jesus says to stay. Cuando Jesús dice Now, the permanece. interesting part is that we had an opportunity to preach on Friday for the Exodus series. La parte interesante es que pudimos predicar el viernes sobre la serie de Éxodo. And I promise you it was not Y planned. te prometo que esto no fue planeado. But in Exodus chapter 19, Pero en Éxodo capítulo then the 19, Lord reminds his people el Señor le recuerda a su that they pueblo should camp before Sinai, que deberían acampar antes de llegar a Sinaí, that they should stay before Sinai. que deberían permanecer antes de And Sinaí. these small instructions that the Lord was giving them Y esas pequeñas instrucciones que el Señor les estaba dando have become a model of conversation for us in the last few weeks, se han convertido en un modelo de conversación para where nosotros, God is leading us donde Dios nos está dirigiendo to be able to slow a down poder detenernos and be intentional about listening to the small instructions, y ser intencionales en escuchar a las the pequeñas small direcciones, details of things that God is doing in our los lives. detalles pequeños que Dios está haciendo en nuestra I vida. think sometimes we live too busy, Creo que a veces vivimos muy ocupados and we think that going from glory to glory is going from a grand exposure of great things that God is doing. y creemos que el de ir en gloria significa que Dios hará cosas grandes. And we fail to miss, Y fracasamos, we fail to understand fracasamos a that entender it's the small, consistent things que son las cosas pequeñas y that God is consistentes instructing us to do que Dios nos está instruyendo a that hacer, manifest que se manifiestan, something extraordinary que manifiestan algo extraordinario happening in our lives. sucediendo en nuestra vida. They manifest something Manifiestan that algo we can consider impactful. que podemos considerar See, impactante. many of us are waiting for a drastic change. Muchos estamos esperando un cambio drástico. Many of us are praying that the Lord may wake us up one morning and that we would be this different person. Muchos estamos pidiendo, Señor, despiértame una mañana y que sea una persona completamente When God is diferente. trying to journey with you every single day Cuando Dios intenta caminar contigo cada and día create consistent incremental y change, crear cambios incrementales, and that before you know, y que antes de que te des you cuenta, realize your entire life te des cuenta que toda tu vida is different. es diferente. You see, many of us Muchos de nosotros had New Year's resolutions, tuvimos propósitos de año nuevo and we had these big goals, y teníamos estas metas grandes, and most of the y time, la mayoría de las veces, because we have such big goals porque tenemos metas tan and have grandes failed to understand how these small things that we can do y hemos fracasado en entender como cosas pequeñas que podemos hacer are important, son importantes, then we get discouraged entonces nos desmotivamos because we don't see big transformation, porque no vemos grande big transformación, change, grandes cambios, big impacts, grande impacto, and we're seeing y estamos viendo, ourselves and we feel the same nos estamos viendo y nos sentimos igual, while the Lord is trying to change mientras el Señor intenta cambiar internal small things cosas internas pequeñas that create a lasting impact, que crean un impacto duradero, that create a lasting que development, crean desarrollo duradero, that can lead you to remain in the assignment, que te llevan a permanecer en la that can lead you asignación, to remain in the purpose, que te llevan a permanecer en el that propósito, can lead you to see God consistently in our que lives. te llevan a ver a Dios consistentemente en tu vida. And I want us to understand this Y quiero que entendamos esto, because as I was reading through Acts chapter 2 and preparing this sermon, porque mientras leía el pasaje y preparaba este sermón, there's a few things that the Holy Spirit was like, hold up, wait a second. hubo ciertas cosas donde el Espíritu Santo me dijo, detente por un segundo. My plan was to go through verse 1 to 21 today. Mi plan era repasar el verso 1 al 21 hoy. And as I started diving deeper, Y mientras empecé a estudiar más profundo, I realized there's some important things me di cuenta que hay cosas that importantes we cannot move past. que no podemos pasar. You see, this book Este libro begins with 5 words comienza con 5 that I palabras think are crucial for us. que yo creo que son cruciales para Luke nosotros. does not write them by accident. Lucas
Lucas no las escribe por accidente. There's weight in this sentence. Hay peso en esta oración. There's something important for us to understand Hay algo importante que entendamos in these 5 words. en estas 5 And it palabras. begins by Y saying, comienza diciendo, on the day el día of Pentecost. de Pentecostés. Now, if you're like me, Si eres como yo, I want to admit something to you. quiero admitirte algo. I assumed Yo asumí that because Luke is writing this post Pentecost, que porque Lucas escribe esto después del Pentecostés, Luke is talking about what happened Lucas está hablando de lo que in sucedió the first 5 words en of the chapter. las primeras 5 palabras del capítulo. I thought he was talking about the manifestation. Yo creí que estaba hablando de la manifestación, What I had failed to understand pero lo que fallé a entender was that he was not talking about the Holy Spirit. era que no estaba hablando del Espíritu Santo. Many of you probably thought Tal vez muchos pensaron that, he was talking about the Pentecostal denomination you grew up in. que estaba hablando de la denominación pentecostés en la cual te Pentecostal criaste, church, o la you know. iglesia pentecostés. But Luke is writing something Pero Lucas escribe algo that it's important for us to dive a little bit deeper. que es importante que estudiemos más profundo. And he trusts us with the weight of the sentence. Y nos confió a nosotros con el peso de esta Because oración. there's certain things Porque hay ciertas cosas that God wants to consistently do in our que Dios lives. quiere hacer consistentemente en nuestra And I vida. hate to break it to you, Y odio decírtelo, but God is unwilling to break his own laws pero Dios no está dispuesto a romper sus propias to reglas fulfill your desires. para cumplir tus deseos. God is a God of fulfillment. Dios es un Dios de cumplimiento, But besides God being a God of fulfillment, pero a pesar de ser eso, God has set structure, Dios tiene una estructura and he will not violate his y structure no violará su estructura in order to be able to save you. para salvarte a ti. And I want you to understand this. Y quiero que Because entiendas esto. yes, God loves you, Porque sí, Dios te ama and he loves you so y much. te ama mucho, But God is faithful to his word pero Dios es fiel a su palabra because he understands porque Él entiende that his word que su palabra can stand puede pararse beyond all things, más allá de todas las beyond cosas, all seasons, más allá de todas las beyond temporadas, all situations. más allá de todas las As a matter of situaciones. fact, the word says De hecho, la palabra dice that the flowers can wither que las flores pueden and things marchitarse can y die, las cosas pueden but the morir, word of the Lord pero la palabra de will Dios remain forever. permanecerá para And siempre. this is important for you and I to Y esto es understand importante que lo because entendamos, God is a God of fulfillment. porque Dios es un Dios de cumplimiento. God is a God Dios es un Dios that when he speaks something, que cuando habla he algo can stand behind puede it. pararse tras ello. God is a God Dios es un Dios that is willing to bet on himself. que está dispuesto en apostar en sí That as a mismo. matter of fact, Que de hecho there's a story in the Old Testament hay una historia en el Antiguo where God Testamento swears by his own name. donde Dios jura por su propio Do you understand nombre. what this means? ¿Entiendes lo que esto He's saying, significa? I know who I am. Dice, yo sé quién And so I soy, commit así que me and I put comprometo my name y pongo mi nombre and my word behind what I y mi said palabra tras lo que because dije. I am a God of fulfillment. Porque yo soy un Dios de I am a cumplimiento. God who is Yo faithful. soy un Dios que es I am fiel. a God who can back up what I establish. Yo soy un Dios que puede afirmar lo que he establecido. And I'm willing to walk Y with you estoy through it. dispuesto a caminar contigo a This is través why de it's ello. important for us to understand Por eso es this. importante que entendamos esto. Because when he says on the day of Porque Pentecost, cuando dice en el día de Pentecostés, he's not talking about the manifestation of the Holy no Spirit. está hablando de la manifestación del Espíritu He's not Santo. talking about fire. No está hablando de fuego. He's not talking about tongues. No está hablando de lenguas. He's not talking about what they saw of them speaking other languages. No está hablando de lo que vieron en hablar en otros idiomas. Luke writes on the day of Pentecost Lucas escribe en el día del because Pentecostés for centuries before, porque por siglos antes the Lord el Señor had already ordained his people ya había ordenado a su to pueblo have a celebration a tener una celebración on this specific day. en este día You see, específico. the Lord El Señor had established. había establecido, Let me tell you the interesting part. te voy a decir la parte interesante, In the book of Exodus, en el libro de Éxodo, in chapter en 23, el capítulo 23, God makes a reference Dios hace una and he referencia tells them, make sure y les dice, that you asegúrense celebrate que celebren after the 7 weeks of 7 days, después de las 7 semanas y 7 días, the day after, el día that you después, celebrate the harvest, que celebren la cosecha, the harvest feast. el festival de la Now, when I cosecha. saw this, Y cuando vi esto, first of all, I had to say to the Lord, I'm sorry, primero tuve que decir, Señor, perdóname, because I always read this verse porque siempre leí este verso thinking Luke was getting ahead of himself. pensando que Lucas estaba
adelantando without understanding sin entender that what you were trying to do que lo que tú intentabas is hacer tell us to wait. era decirnos que It's tell esperáramos, us to slow down. era que nos It's detengamos, tell us to pause. era que pausáramos. Because when he's saying that when the day of Pentecost arrived, Porque cuando llegó el día del it wasn't a Pentecostés, mystical thing. no fue una cosa mística, It was practical. fue práctico. You see, it was an intentional thing that he was sharing with us, Era algo intencional que compartía con nosotros, because Pentecost porque el día del does Pentecostés not become important because of Acts 2. no es importante, es por Hechos 2. Pentecost, El Pentecostés as a matter of fact, it's important. es or importante. Acts 2 is important, I should say, Hechos 2 es importante because it happens porque sucede on the day en el día of Pentecost. del Pentecostés. Let's pause for a second, Pausemos por un segundo, because I want this to sit with you. porque quiero que te sientes con esto. I want this to simmer in your spirit. Quiero que guardes esto en tu espíritu. That Acts chapter 2 Hechos capítulo 2 is important because of the day es importante por el día that the Lord had established que el Señor había establecido for this to happen. para que esto sucediera. And I want you to understand this, Y quiero que entiendas esto, because as much as we try to get God to speed things up, porque por más que intentemos que Dios se apresure, there's nothing we can do no hay nada que podamos to hacer have the Lord give us a subscription to Prime. para que el Señor nos dé una suscripción a apresurar las cosas. Yes, He has an established day of fulfillment. Él tiene una fecha establecida para el He has an cumplimiento. established dates Él tiene una fecha that He has establecida already set que ella ha predestinado for things to come into fruition, para que las cosas sean for fructíferas, things to come to the para manifestation. que las cosas se manifiesten. This should give you hope, Esto te debería dar esperanza, because this means porque esto significa that nothing in your life is happening by accident. que nada en tu vida está As a sucediendo por matter of fact, there accidente. is an established time. De hecho, hay un tiempo There is an establecido, established date. hay una fecha There is a establecida, designated moment hay un momento that designado God will manifest en el que Dios se what He's manifestará, already established in His kingdom, lo que Él ya ha establecido en su reino, what He's already established in your life, lo que Él ya ha establecido en tu what He's vida, established as your purpose. lo que ha establecido como tu And propósito, it will come to pass. y se cumplirá. Let me say it again, Lo diré una vez más, because I want you to take it home porque today. quiero que te lo lleves a casa hoy. It will Se come to pass. cumplirá. Anybody here, you need to hear that today. Alguien aquí necesitaba escuchar eso hoy. When you've been banging on heaven's door Cuando has estado tocando la puerta del for cielo things to manifest on earth, para que las cosas se manifiesten en you la tierra, understand why this is important. entiendes por qué esto es When you've been importante. praying for change, Cuando has estado orando por when you've been cambio, praying for breakthrough, cuando has estado orando when porque you've been salgas praying for libre, freedom, cuando oras por when you've been libertad, praying, Lord, I really need you to come through, cuando has dicho, Señor, te necesito, you can stand on His word, puedes pararte sobre su because there palabra, is a pre-established date, porque hay una fecha a preestablecida, date of fulfillment, una fecha de a date cumplimiento, He's already established, una fecha que Él ya ha a establecido, date that He already selected una fecha que Él ya seleccionó to do para hacer what He said lo que dijo He was going to do. que haría. On the day of Pentecost, En el día del Pentecostés, the people didn't wake up thinking it was just any other day. el pueblo no se levantó creyendo que sería solo otro día. They woke up with expectation. Se levantaron con una They expectativa. woke up ready to celebrate Se levantaron listos para celebrar, without understanding sin entender that God was doing something deeper, que Dios haría algo más that profundo, God was doing something more profound. que Dios haría algo más profundo. You see, the day of Pentecost El día del Pentecostés was the day where they celebrated the harvest. era un día donde se celebraba la cosecha. And you're probably thinking, Y tal vez pienses, the last time I went to harvest, la última vez que fui a la cosecha, there was costumes and candy. había disfraces y había I have dulces. no idea what you're talking about. No tengo idea de qué hablas. No, that's not what he's talking about. No habla de ese The harvest. celebration of the feast, La celebración de la fiesta, harvest feast, el festival de la or cosecha, otherwise known as Feast of Weeks, también conocido como el festival de la cosecha, de was a las semanas. time when people would come Fue un tiempo donde el pueblo venía and they would bring their first of the harvest, y traían lo primero de su cosecha and they would celebrate with wheat. y celebraban. And the focus of this Y el day enfoque de este día was to remind themselves era recordarse and to celebrate that the Lord y celebrar que el Señor had provided once again. había proveído nuevamente. This happened intentionally. Esto sucedía intencionalmente 50 days after Passover. 50 días después de la And the Pascua, people would wake up y el pueblo se levantaba and they would bring the best of their y harvest. traían lo mejor de su They would cosecha, bring the best of their wheat. traían lo mejor de su trigo And they would come and say, Lord, y venían y decían, Señor, you tú have come together, has venido, have come through tú has venido one more time
Tú has cumplido una vez Lord, más. Señor, you have provided has proveído once again. una vez más. Lord, Señor, you have been faithful has sido fiel once again. una vez You see, más. I love that God has to establish this. Amo que Dios tiene que establecer esto. And he has to tell Moses while giving him the law to make sure to honor this. Y tiene que decirle a Moisés mientras establece la ley que tiene que honrar esto. Because if we could be honest for a second, Porque si podemos ser honestos por un segundo, many times muchas veces we come to the Lord based on how we feel. venimos al Señor basado en cómo nos sentimos. And we say, Lord, Y decimos, Señor, today hoy I don't feel gratitude. no siento gratitud. Today Hoy I don't feel grateful. no me siento agradecido. Today Hoy I don't really know if you came through. no sé si tú hiciste I algo have por a mí. pending list of things that I have yet for you to fulfill. Tengo una lista de cosas pendientes que no has cumplido. And I'm not sure if I feel as happy as you're asking me to feel. Y no estoy seguro de sentirme tan feliz como tú me pides que me And I sienta. love that. Y amo eso. You know why? ¿Sabes por qué? Because God supersedes your feelings. Porque Dios supersede tus And sentimientos. sometimes He has to establish things in our Y a veces lives tiene que establecer cosas en nuestra vida. because He understands Porque entiende that we que nosotros move by how we feel. nos movemos por cómo nos sentimos. But He Pero Él is only moved solo se by mueve His principles, por sus principios, by His word, por su palabra, by His faithfulness, por su fidelidad, by His character. por su carácter. And I don't know about you, Y yo no sé de ti, but I'm grateful pero estoy agradecido that God can look past my feelings. que Dios puede ver más allá de mis sentimientos. Because there's some days Porque hay ciertos días where I wake up on the wrong side of the bed. donde me levanto del lado equivocado de la cama. There's some days Hay ciertos días where I got a little 18-inch kid donde tengo una niña de 18 pulgadas that was on the crevice of my spine and the mattress the entire night. que estaba entre el espacio de mi espina dorsal y el colchón todo el tiempo. And as much as I lay down for 6 hours, Y por más que me haya acostado por 6 horas, I was kicked for half of that time. me patearon por la mitad de ese tiempo. You know, I want to say something. And the dads might understand this. Y los papás tal vez entiendan When we esto. got married, Pero cuando nos casamos, my wife was like, why are we going to buy such a big bed? It's just you and me. mi esposa dijo, ¿por qué vamos a comprar una cama tan grande? Solo somos tú And I y said, yo. no. I need you to understand. Y dije, quiero que entiendas I like space. que me gusta el espacio. I want to sleep. Quiero dormir. So I bought a Cali King. Así que compré una cama grande. Judge me. It's all right. Judge me. Júzguenme si quieren. I could choose whatever. I can sleep straight, I can vertical, horizontal, diagonal. Puedo elegir cómo quiero dormir. I wanted the freedom to be able to do that. Yo tengo la libertad de dormir como quiera. The problem is, El problema es nobody gave me a heads up que nadie me avisó that the bigger the bed, que entre más grande fuera la the cama, less space I was going to have. yo iba a tener menos espacio. And it backfired on me. Y se me volteó. For the first time in my life, Por la primera vez en mi vida, I've had to sleep with my pillow vertically. he tenido que dormir con mi almohada I need you to vertical. understand, this is my pillow. Te voy a dar un visual. Esta es mi The almohada. amount of room I have requires for me to sleep with my pillow like this. La cantidad de espacio que tengo requiere que voltee mi almohada así, At the edge of a massive bed. a la orilla de una cama súper grande. And the smallest person in my home Y la persona más pequeña en mi hogar has the most room. tiene la mayoría del espacio. And I'm like, what's going on here? Y digo, ¿qué está sucediendo aquí? Anyways, that was a quick rant. I just Tenía que wanted to- desahogarme. It's out. The Alaskan King just seems a lot more, like the next logical step. Tengo que comprar una cama más grande. A twin? It's a good idea. I guess. Reverse cycle. Maybe they'll sleep in their own rooms, huh? Tal vez voy a dormir en otro cuarto. Anyways, I say that because Digo eso porque those nights, esas noches, the truth is, la verdad es, I don't wake up grateful. no me despierto agradecido. It takes me a little while to be like, Me toma tiempo well, they're not going to sleep with me long. decir, Señor, no van a dormir conmigo por mucho tiempo. I should just enjoy these moments. Debería de And disfrutar estos momentos. I have to convince myself Y that tengo que convencerme it's going to fly by. de que el And, tiempo pasará rápido and I'm going to think back at this y que and voy a mirar hacia atrás. all the other mushy things that women say about what's going to happen Y that we todas try to las, y figure todas out how las cosas to, cursis que las mujeres dicen que van a pasar. Amen. And yet, Pero aún así, the Lord el Señor is faithful. es fiel. And yet, Y aún
when we show up bipolar to church cuando llegamos a la iglesia sintiéndonos bipolares and we don't want to lift our hands y no queremos alzar nuestras and manos we don't want to express a little bit of y worship no queremos expresar adoración because I'm not trying to sweat this outfit or it's too hot in this place porque no quiero or sudar y este lugar está muy caliente my coffee wasn't right and they took too long. o no me hicieron mi café bien y duraron See, mucho. I love the fact that God's like, Amo el hecho de que Dios dice, no, doesn't matter. no importa. This is Esto established está establecido because I don't want you to just do it when you feel like doing it. porque yo no quiero que lo hagas solo cuando te sientes como I hacerlo. want to establish this Quiero establecer esto because regardless of your porque feelings, sin importar tus regardless sentimientos, of your sin circumstance, importar tus regardless circunstancias, of your sin timing, importar tu tiempo, I am faithful. yo soy fiel. I am faithful. Yo soy fiel. I can do what I said I was going to do. Yo puedo hacer lo que dije que haría. So this for me changes the way that I look at Acts chapter 2. Así que esto cambia la manera en que yo veo Hechos capítulo 2. Because as I'm navigating through this, Porque mientras navego a través de and I'm esto seeing y estoy viendo, this has nothing to do with the Holy Spirit yet. esto no tiene nada que ver con el Espíritu Santo But aún. yet, Pero aún, God had already had this established. Dios ya había establecido esto. So when Luke is saying on the day of Pentecost, Así que cuando Lucas dice en el día del Pentecostés, he's actually talking about something far deeper. está hablando de algo mucho más profundo. You see, he's talking about the Feast of the Harvest. Habla del Festival de la Cosecha. And as I'm reading this, Y mientras leo esto, I'm like, Lord, then why wheat? digo, Señor, entonces, ¿por qué trigo? Out of all the things you could have chosen, De todas las cosas que pudiste haber elegido, why do we have to talk about wheat? ¿por qué tuvimos que hablar del trigo? Why harvest? ¿Por qué la cosecha? Why was it important to do it on this day? ¿Por qué fue importante hacerlo en este I día? found some interesting things Encontré cosas that I interesantes feel like it's important for you and I to understand. que creo que es importante que las You see, entendamos. this is not an interruption of the Holy Spirit. Esta no es una interrupción del Espíritu Santo, This is a continuation sino una continuación of what the Lord is doing. de lo que el Señor está haciendo. God chose this day specifically. Dios eligió este día God was específicamente. taking something that his people already celebrated. Dios estaba tomando algo que su pueblo ya It celebraba. wasn't a random day. It wasn't outside of his plans. No fue un día elegido al azar. It was something intentional. Fue algo You know, intencional. we as Nosotros, human beings, como seres humanos, we love all of a sudden moments. amamos momentos que suceden de repente. We pursue these things. Seguimos estas cosas. And most of the time, can we be honest for a second? Y la mayoría de las veces We love the all of a sudden moments amamos los momentos repentinos because most of the time we're hoping God would save us from some mess we got ourselves into. porque la mayoría de las veces esperamos que Dios nos salve de un enredo en el que And nos you're like, metimos. Lord, I need you to come through. Y dice, Señor, necesito que I know vengas. you can. Yo sé que And all of a puedes. sudden you start dictating all the scriptures Y de repente comienzas a recitar toda la escritura because rent's showing up in a few days. porque llegó la lluvia. No, rent. Not rain. Porque llegará la renta. All of a sudden, our spiritual persona shows up. De repente nos convertimos en personas espirituales. And all the verses of God being a provider become a part of our daily Y devotional. nos sabemos todos los versos de Dios, que Dios es proveedor. Because we love all of a sudden moments. Porque You amamos see, momentos repentinos. but God, Pero Dios He loves fulfillment moments. ama momentos de cumplimiento. Moments of continuation. Momentos de continuación. Because He's so much less concerned about speed Porque está menos preocupado con la and velocidad. how fast He can get you somewhere. Y qué tan rápido te puede llevar a algún And He's lugar. more concerned with shaping people Pero está más preocupado con moldear a las that can personas carry que pueden cargar what He actually promised. lo que Él prometió. That can carry Que pueden cargar what He actually promised. lo que Él prometió. You see, getting to the promise Llegar a la promesa is what we desire. es lo que nosotros deseamos. Being able to sustain the fulfillment Poder sostener el cumplimiento is what God desires. es lo que Dios desea. That you may be able to sustain Que the tú puedas promise of sostener God la promesa de Dios over your life. sobre tu vida. That you may be able to walk with integrity Que puedas caminar con integridad and character y carácter as you navigate through the manifestation mientras navegas la manifestación of what He's doing. de lo que Él está haciendo. He's not worried about speed. Él no está preocupado de qué He tan doesn't rápido. subject Himself to Él time. no se sujeta al tiempo. We do that. Nosotros hacemos eso. That's us. Eso somos Because nosotros. we feel the pressure. Porque nosotros sentimos la presión. And we feel like we're in a situation. Y nosotros sentimos que estamos en una situación. But God Pero Dios is working está obrando on you, en ti, your character. en tu carácter. God is trying to develop Dios intenta desarrollar
the things within us las cosas dentro de nosotros that can sustain que pueden sostener the fulfillment el cumplimiento of His de promises. sus promesas. The fulfillment of His promises. El cumplimiento de sus This is promesas. why the waiting is important. Es por eso que el esperar es importante. This is why the hold on and stay there Por eso el espera y permanece ahí. was important. Fue importante. You know, in the Old Testament, En el Antiguo Testamento, the Bible teaches us la Biblia nos enseña the year of Jubilee. el año del jubileo. And the year of Jubilee Y el año del jubileo was after 7 weeks of 7 years. sucedía después de 7 semanas de 7 It años. sounds confusing, but let me do the math with you. Suena confuso, pero haré las It matemáticas means that contigo. after 49 years, Significa que después de 49 años, on the 50th year, en el año 50, starting from when the Lord established the law, comenzando de cuando el Señor estableció la He's saying ley, on the 50th year, dijo, en el día I 50 have established he establecido that there will be forgiveness, que habrá perdón, that there will be restoration, que habrá restauración, that there will be a reset, que habrá un and reinicio that there will be rest. y que habrá descanso. Hold on. He's saying Está diciendo, at year 50, en el año 50, I don't care how much they owe you, no me importa cuánto te deban, how long they've been owing you, por cuánto tiempo te han I don't care debido, what they did, qué es lo que hicieron, I don't care what it cost, no me importa lo que costó, how it happened. cómo sucedió. He said it does not matter. Él dice, no importa. Reset, Reinicio, restoration, restauración, forgiveness, perdón and rest y descanso are going to happen. sucederán. Read it. Léelo. You can find it in Deuteronomy, Puedes encontrarlo en el Deuteronomio, where God is beginning to establish these things. donde Dios comienza a establecer estas And the reason why cosas. He established these things Y la razón por la que establece estas is because cosas He has a designated time. es porque tiene un tiempo designado. He tells them to wait, Les dice que esperen and it's not a coincidence y no es coincidencia that they wait 50 days que esperan 50 días on the day of Pentecost, en el día del Pentecostés, on the day where we're celebrating this harvest feast. en el día donde celebramos el festival de la cosecha. It was intentional. Fue intencional, That He needed us to pause que tenía que pausáramos and look a little deeper. y mirar un más profundo. And I want you to understand Y quiero que that there's entiendas some parallels that you and I can relate to que hay ciertas cosas con las cuales nos podemos relacionar when it comes to wheat. cuando se trata del trigo. It's not a flashy thing. No es una cosa grande, It's not something that is, seems to be important. no es algo que parezca importante, But there's some things that I want to share with you. Number one, pero hay ciertas cosas que quiero compartir contigo. wheat El trigo needs to be cultivated. tiene que ser cultivado, It doesn't grow in the wild. no crece en el desierto. It needs to be cared for. Tiene que ser cuidado. Someone needs to attend to it. Alguien tiene que cuidarlo. Wheat is something El trigo es algo that grows well que crece bien when it's being cared for and cuando está nurtured. siendo cuidado. It must be sown. It must be cared for. Tiene que ser sembrado y cuidado. It needs to be protected. Tiene que ser protegido. The reason why this is important El motivo por is el que esto es because, importante like wheat, es porque el trigo, our spiritual life como el trigo, nuestra does vida not espiritual flourish no florece by accident. por accidente, It won't. no crece. Coming to church is a part of it. El venir a la iglesia es parte de Our ello. spiritual life Nuestra vida espiritual requires formation, requiere formación and formation has to be intentional. y la formación tiene que ser intencional. Formation La formación happens through care, sucede a través del cuidado. happens as we navigate together. Sucede mientras navegamos juntos. Formation happens intentional. La formación sucede It does intencionalmente. not happen by No accident. sucede por accidente. Wheat was not going to grow El trigo no va a for crecer them to have enough fruit para que ellos tengan suficiente to bring fruta to the celebration para traer a este festival without spending time sin pasar tiempo caring for it, cuidándolo, without being intentional sin ser intencional about protecting it. de protegerlo. Besides that, Aparte de eso, Wheat el trigo doesn't grow alone. no crece solo, It doesn't grow alone. no crece solo.
It cannot sustain itself. No puede sostenerse a sí mismo. This is why when you see wheat, Por eso cuando ves trigo, you see fields of wheat. ves muchos campos de trigo. So when he's talking about the Pentecost, Así que cuando habla del Pentecostés, it's not for one person. no está hablando de una persona. And I love that chapter 2 as we continue to read. Amo el capítulo 2 mientras continuamos leyendo. Identifies people from all over the world. Identifica personas de todo el mundo. Because the Holy Spirit is not just for you. Porque el Espíritu Santo no es solo para ti. And we'll dive deeper into that next week. Y llegaremos más profundo a eso la But I want próxima you to know semana. Pero quiero que That sepas wheat grows in community. que el trigo crece en comunidad. In community. En comunidad. In fields. En campos. Wheat doesn't grow alone. El trigo no crece solo. There's always togetherness. Siempre hay juntos. The emphasis here is that it has to grow side by side. El énfasis aquí es que tiene que crecer lado a lado. It's interdependent. Es interdependiente. And that's exactly how God designed us. Y así es exactamente como Dios nos designó a nosotros. You can try to be self-made. Puedes intentar hacerlo tú solo, But the truth is, pero la verdad es that's not how the kingdom operates. que así no es como opera el reino. This is exactly why the Lord said that we are the body. Por eso el Señor dice que somos el cuerpo. We need one another. Nos necesitamos los unos We a los support otros. one another. Nos apoyamos We los grow unos a los together. otros. Crecemos juntos. This development happens Este desarrollo sucede in community. en comunidad. See, the verse continues to say they were all together. El verso continúa diciendo que estaban todos juntos. That was a formula Esa fue la fórmula that allowed the Holy Spirit to move. que permitió que el Espíritu Santo se moviera. Community, La comunidad. common unity. Unidad común. That's what that word means. Es lo que significa esa palabra. We come together, Nos reunimos and it ain't that we think the same. y no es que pensemos It ain't that igual we dress the same. o que nos vistamos It ain't that igual we like the same things. o que nos gusten las mismas cosas, It's that we have a common commitment. sino que tenemos un compromiso común. We have a common goal. Tenemos una meta en común. We understand that the Entendemos desire is que el deseo that es we can be in the perfect posture que podamos estar en la postura for the perfecta Holy Spirit to work. para que el Espíritu Santo obre. I love the fact that it says that we is interdependent. Amo el hecho que dice que el trigo es interdependiente, Because many of us think, porque muchos pensamos, no, God is just doing this with me. Dios está What? haciendo esto solo conmigo. We need you, Te necesitamos a and ti you also need us. y tú también nos necesitas We a need each nosotros. other. Nos necesitamos los We unos a are los the otros. church. Somos la iglesia. You see, it's not a coincidence that God's leading you here, No es coincidencia que Dios te haya traído aquí, because God is leading you to a place porque Dios te está dirigiendo a un where the lugar things that you might be needing, donde las cosas que tú necesitas, someone else may have. alguien más tal vez las tiene. The answers to your prayers Las respuestas a tus oraciones might be in this room. pueden estar en este cuarto. If you would just stop leaving so fast. Si solo dejaras de irte tan If you rápido, would actually shake somebody's si hand. saludaras a alguien, If you would stop ignoring si dejaras de ignorar the evidence of God that God has placed around you, la evidencia de que Dios ha puesto a tu alrededor, you'd realize te darías cuenta. it's not that there isn't community here, No es que no haya comunidad it's that aquí, you're not available. es que tú no estás disponible. It's that you're not interested Es que no estás interesado because it requires effort, porque requiere esfuerzo, because it requires commitment, porque requiere compromiso, because it requires for you to put your likes to the side for a little bit, porque requiere que pongas las cosas que te gustan a un lado and you've committed to this. I'm an introvert, y te has comprometido al hecho de que eres introvertido. and I'm not saying that you're not, Y no estoy diciendo que no lo seas, but I'm saying pero estoy diciendo introverts need the Holy Spirit too. los introvertidos también necesitan al Espíritu Introverts Santo. also need community. También necesitan comunidad. It might happen by less talking, Tal vez suceda con menos hablar and that's okay. y eso está bien. But if we're going to be a part of the body of Pero Christ, si vamos a ser parte del cuerpo de then Cristo, we're going to have to learn how to be interdependent. vamos a tener que aprender a ser interdependientes. Later on in the book of Acts, Después en el libro de los Hechos you'll see something quite interesting. verás algo interesante. But the Bible says that everybody La Biblia dice que todos brought everything traían todo and nobody y nadie, lacked nothing. a nadie le faltaba And that's an nada. interesting concept to understand Es un concepto that I'm interesante excited to navigate deeper into. y estoy emocionado de But it estudiarlo, further confirms pero confirma the unity. la unidad. As a matter of fact, in chapter 1, verse De 14, hecho, en el capítulo 1, verso 14, you'll see that the Bible says verás que la Biblia that they dice would consistently come together and they were devoted to prayer. que se reunían consistentemente y estaban devotos a la oración.
They would come together se and they reunían were devoted to prayer. y estaban devotos a la oración. They were committed. Estaban comprometidos. They were united. Estaban unidos. They had a common goal. Tenían una meta en común. And the desire was Y el deseo era to allow the Holy Spirit to grow, permitir que el Espíritu Santo to help them grow. les ayudara a crecer. Wheat doesn't grow alone. Number 3, El trigo no crece solo. Número Wheat 3. only multiplies El trigo solo se multiplica by being buried. al ser enterrado. Jesus said it. Jesús lo dijo. Unless a grain of wheat, John chapter 12, Juan capítulo 12. falls into the ground, A menos que un trigo caiga al piso and if that wasn't enough, he says, and y si eso no fuere suficiente, dies. dice, y muere. He's not talking about a physical death. No está hablando de una muerte física. He's saying you have to be willing to lose your identity, Tienes que estar dispuesto a perder tu identidad, what you thought, lo que tú pensaste, what you felt, lo que tú sentiste, your desires, tus deseos, your will. tu voluntad. You have to be willing to surrender these Tienes que things. estar dispuesto a entregar estas You gotta cosas. be all in. Tienes que estar todo adentro. You gotta be willing to say, Lord, Tienes que estar dispuesto a decir, Señor, whatever you need to remove from my life, lo que tú tengas que remover de mi vida, whoever you need to remove from my a life, quien tengas que remover whatever de mi thought vida, process, habits, cualquier likes, pensamiento, hábito, dislikes, whatever it is you need to remove. lo que sea que tengas que remover, He says, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, a menos que un grano de trigo caiga al suelo y muera, it remains permanece only a single seed. solo una semilla. But if it dies, Pero si muere, it produces many seeds. produce muchas semillas. What is the multiplication that you're actually praying for? Que si la multiplicación por la que estás orando It's on the other side of going all in, está al otro lado de entrar, of having a full commitment, de tener un compromiso pleno, of being able to say, Lord, de poder decir, Señor, I'm going to trust you. voy a confiar en ti, I'm going to take the step. voy a tomar ese paso. Lord, Señor, bury me. entiérrame. I know you're probably like, wait, what? Sé que tal vez dices, ¿qué? How? ¿Cómo? You know what this means? ¿Sabes qué significa esto? Sometimes you got to be in the anonymous and hidden. A veces tienes que estar escondido. Sometimes the Lord needs to be like, let's work at this together. A veces el Señor te tiene que decir, trabajemos en esto juntos. You and me. Tú y yo, Let's navigate through these things. naveguemos estas cosas. Let's heal. Sanemos. Let's restore. Restauremos. Let's walk. Caminemos. Let's discover. Descubramos. You know, many years ago, about 16 years ago, Hace como 16 años I went through a difficult season of my life. pasé por una situación difícil en mi vida. And this difficult season of my life Y esa temporada difícil en mi vida led me to a crossroad. me llevó a una encrucijada. And in this crossroad, Y esta encrucijada, I had two decisions I had to make. yo tenía dos decisiones que tomar. This crossroad was, okay, I'm either going to commit and go all in with Jesus, O me voy a comprometer plenamente con Jesús, or I'm just going to go all out. o simplemente me voy a ir. I mean, and I remember I told the Lord, I said, Lord, I'm tired. Y recuerdo decirle al Señor, estoy cansado. I grew up in church. Crecí en la iglesia. When I mean I grew up in church, I mean I literally grew up in church. Y me refiero a literalmente crecí en la iglesia. Slept under those old wood benches Dormía bajo esas sillas de madera that had all kinds of gum stuck under, which is que tenían nasty. chicles pegados abajo. But anyways, you know, I grew up in church so much, one day I was left in church. Crecí tanto en la iglesia que un día me dejaron en la iglesia. My parents went home Mis padres fueron a casa and they left me. y me dejaron ahí. And I'm praying that the Lord may heal me Y espero que el Señor me sane de eso. 30 years later. 30 años después. But I remember I got to that age Recuerdo que llegué a esa edad. and I was tired because I was playing a part. I really was. Estaba cansado porque simplemente estaba jugando. I was playing a role. Estaba haciendo un papel. I used to play drums. Tocaba la batería. Last week I realized I retired a long time ago. La semana pasada me di cuenta que me retiré hace mucho tiempo. But I was playing a part. I knew what church was. Pero yo sabía lo que era la iglesia. I knew the structure and the songs Conocía and la estructura, los cantos, prophetic words palabras and proféticas not so prophetic y words. palabras no tan proféticas. You know, I seen a lot of stuff in church. Y muchas cosas en la iglesia. And then
And then I got to the point where my life was about to change. Y llegué al punto donde mi vida estaba a punto de cambiar. And I remember I was tired Y recuerdo estar cansado. because I was tired of playing a part. Porque estaba cansado de solo jugar a un papel. I was tired of putting on a mask. Estaba cansado de ponerme una máscara. And anytime somebody asked, how you doing? Y cada que alguien me preguntaba, ¿cómo estás? Blessed and En highly victoria. favored and in victory and, you know, all the Christianese that Todas you can las think cosas of. que dicen los cristianos. And I told the Lord, Lord, I'm tired, Lord, Y le dije al Señor, estoy cansado, Señor. because I've heard about you all these years and Porque he escuchado de ti todos estos I've años. seen you all these years. Y te he visto todos estos But, años. but inside, Pero por dentro, something's not right. algo no está bien. And when I got to this crossroad, Y cuando llegué a esta encrucijada, I said a prayer. hice una oración. And I'm grateful for God's Y grace. estoy agradecido por la gracia de Dios. I am. Because I said a prayer Porque hice una oración that I feel like God was like, que siento que Dios What? dijo, ¿cómo? I said, Lord, Dije, Señor, I'm going to give you one more chance te to do voy, a dar something in my life. te voy a dar una última oportunidad de hacer algo en mi vida. And if you don't, Lord, Y si no lo haces, I'm going to walk out of those doors and I'm never going to come back. voy a salir de esas puertas y nunca más voy a regresar. I'm not. And I feel like the Lord was like, Y siento que el Señor finally, dijo, finalmente you give me a genuine opportunity me das una oportunidad genuina to do something in your life. de hacer algo en tu vida. I was full of resentment and anger. Estaba lleno de resentimiento y de enojo. I couldn't stand church people. No aguantaba a las personas de la iglesia. I love the Lord, Amaba al Señor, but his children, God, I mean, pero sus hijos they were difficult. eran difíciles. And I said, Lord, like, I'm done, Lord. Dije, Señor, yo ya terminé. And in that month, I'll never forget, April 2009, Y en ese mes que nunca olvidaré, abril 2009, I devoted myself and I went all in. entregué mi vida completa. All in. Completa. I said, if I'm going to walk away from Jesus, Dije, si me voy a alejar de Jesús, I want to make sure that I can look back and say, I went all in and it did not work. quiero asegurarme de decir, lo intenté completamente y no funcionó. And I did. Y lo hice. I said, Lord, Dije, Señor, bury me. entiérrame. Lord, Señor, kill the things in my life mata las cosas en mi vida, that I have made my identity and my God. en las que yo he convertido en mi identidad y en mi Dios. Lord, Señor, I'm here. estoy aquí. And can I share something with you? This is not to toot my own horn. Y comparto esto no para alabarme a mí mismo, This is because I had an encounter with Jesus sino porque tuve un encuentro con Jesús. in such a way De tal manera where my life was never the same after that. donde mi vida nunca volvió a ser la misma I después de remember I eso. would have conversations with Jesus Recuerdo tener conversaciones con Jesús of things that were in my heart, de cosas que estaban en mi corazón, of things that I didn't even know I still had pending in my mind and in my heart. de cosas pendientes que yo ni sabía que tenía en mi mente y mi And I corazón. remember Jesus walking me through this Y journey recuerdo que Jesús me llevó a través de esta jornada of healing de sanidad and y transformation transformación. because I said, Lord, Porque dije, Señor, I'm going all in. me voy a ir por completo. And I want you to know this Y quiero que sepas esto, because many of us porque muchos de nosotros are afraid of dying to our own ways. tenemos miedo de morirnos a nuestra propia voluntad. And you need to get to the point in your journey Y tienes que llegar al punto de tu that jornada you say, Lord, donde digas, Señor, may your will be done in my que life. tu voluntad sea hecha en mi vida. Lord, Señor, I'm done running. ya terminé de correr. Lord, Señor, I don't know what you're going to do, no sé qué es lo que vas a hacer, how you're going to do it, cómo lo vas a hacer, how long it's going to take, cuánto tiempo what durará, it's going to cost me. lo que me va a But costar. Lord, here I am. Pero Señor, aquí estoy. Lord, Señor, take me. tómame. Walk me through this process. Llévame a través de este I proceso. want to be a part Quiero ser parte of what you want to do in my own de lo life. que tú quieras hacer en mi propia Lord, vida. Señor, I want to die quiero morir to my own ways, a mis propios to my own deseos, desires, a mis propios to my anhelos, own will. a mi propia voluntad. Lord, Señor, would you take me? tómame. See, what I love about this, Lo que amo de esto, as insignificant as we may see, por más insignificante que nosotros lo what veamos, we now understand cuando entendemos
is that in order for wheat to produce the biggest benefits, es para que el trigo pueda producir el mejor beneficio, it needs to be crushed. tiene que ser aplastado, It needs to be processed. tiene que ser procesado, It needs to be tiene destroyed que ser destruido so that it can actually produce para que pueda producir things cosas that now, que ahora, till this day, hasta este día, feed entire countries, alimentan a países completos, feed this entire world. alimentan todo este mundo. All of these things are produced Todas estas cosas son producidas when we allow ourselves cuando nos permitimos to be able to say, Lord, decir, Señor, let your will be done. que tu voluntad sea hecha. The harvest La fest, cosecha, el festival de la cosecha, this esto that is associated to Pentecost, que está asociado al Pentecostés, was given fue dado in a moment of pause. en un momento de pausa, In a moment en un momento in Exodus, en Éxodo, when the people of Israel are before Sinai, donde el pueblo de Israel está antes de Sinaí, and the Lord says, wait, y el Señor dice, esperen, wait. esperen. God Dios is a God of fulfillment. es un Dios de cumplimiento. God is a God Dios es un Dios that before you understand the fullness of what He's doing, de que antes de que entiendas la plenitud de lo que está haciendo, His plan has already been set. sus planes ya están hechos. You understand that when He gives these ordinances to Moses, Entiendes que cuando le da estas ordenanzas a Moisés, He's not just talking about wheat as the plant. no solo está hablando del trigo como una planta, He's talking about what He's going to do centuries later when it comes to people. está hablando de lo que hará siglos después cuando se trata de personas. That's the biggest harvest. Esa es la mayor cosecha. People. Las personas It's the biggest harvest. es la mayor That's cosecha. what He's pointing at. Es lo que él está He apuntando. understood that a time was going to come Él entendió que vendría un tiempo where He was going to fulfill donde él cumpliría His desires sus deseos in you, en ti, in me, en mí and in many of those y en muchos who will come to the understanding que vendrían al entendimiento of who Jesus is de quien Jesús es through the Holy Spirit. a través del Espíritu Santo. Stand on your feet. Ponte de pie. I want to pray, Quiero orar, but I want to pray intentionally pero quiero orar intencionalmente. that the Lord may give us the wisdom, Que el Señor nos dé la sabiduría, that He may give us the understanding, que nos dé el entendimiento, that He may give us the commitment que nos dé el compromiso to see His plan through. de ver su plan cumplirse. Every year, the 50 days after Passover, Cada año, los 50 días después de la Pascua, there was a feast, había un festival and they celebrated something they had not fully understood. y celebraban algo que no habían entendido completamente. And here we are Y today. aquí estamos hoy. The results, El resultado, the harvest la cosecha of what the Holy Spirit de lo que el Espíritu Santo had destined to do, había destinado a hacer, what He was fulfilling lo que estaba cumpliendo on the day en el día of Pentecost. de Pentecostés. It's interesting Es interesante, because it makes sense why Peter ends his sermon by saying, tiene sentido porque Pedro termina el sermón and on that diciendo, day there was a harvest of 3,000. y en ese día hubo una cosecha de 3,000. It was the Holy Spirit bringing to fruition El Espíritu Santo traía a what cumplimiento He had began from the very beginning. lo que él había comenzado desde el principio. Why do I tell you this? ¿Por qué te digo esto? Because the Bible says Porque la Biblia dice that He who began the good work que el que comenzó la buena obra will make sure se asegurará to fulfill it de terminarla until the day of Christ. hasta el día de Cristo. He Él will make sure se asegurará that His promises come to pass. que sus promesas sean cumplidas, That what He said He was going to do que lo que él dijo que haría will be done sería hecho in your life. en tu vida. I want to pray with you. Quiero orar contigo Now I want to do something. y quiero hacer algo. If today Si hoy
is the day where you are surrendering your life to Jesus. Es el día donde le estás entregando tu vida a Jesús. And I'm not just talking about accepting Him for the first Y no time. estoy hablando de aceptarlo por primera Maybe vez. you've been journeying with Jesus, Tal vez has estado haciendo jornada con Jesús, but at your own pace, pero a tu propio paso, under your own guidance, bajo tu propia guianza, in your own will. en tu propia voluntad. And the Lord is Y saying, el Señor está would you diciendo, surrender? ¿te entregarías? I want to call you forward Quiero llamarte hacia if enfrente. that is you. Si ese eres tú, We want to pray with you, queremos orar but we contigo, want to allow you an opportunity here pero queremos darte una that you may oportunidad aquí, surrender your journey to Jesus. que le rindas tu jornada a Jesús. Because in order for us to see the fullness, Porque para poder ver la we cumplimiento, must be willing to surrender. tenemos que estar dispuestos a Father, I rendirnos. thank you. Padre, te doy gracias, Because your word, porque tu palabra it is true. es Father, verdadera. I thank you. Padre, gracias, Because we know, porque Lord, sabemos, Señor, that the work that you began, que la obra que tú in our comienzas life, en nuestra vida, you will complete. tú la completarás, You will fulfill. tú la cumplirás. Lord, we thank you Señor, te agradecemos because the good work porque la buena that you obra have started, que tú has comenzado it wasn't an accident. no fue accidente, It's not no es coincidental. coincidencia, It is on purpose. es a propósito. You planned it. Tú la planeaste, You decided tú decidiste what day qué día was the day era el día of Pentecost for del our life. Pentecostés para nuestra What vida. day? ¿Qué día? It is the day of manifestation. Es el día de manifestación. What day ¿Qué día? is the day you have Es established el día que tú has establecido that you, Lord, que tú, Señor, would fulfill cumplirías what you said lo que has dicho. in us. Father, I pray Padre, te doy that you may give gracias. us the boldness, Te pido que nos des la the valentía, commitment, el compromiso, the strength la fuerza to see para ver the fullness la plenitud of what you have said de lo que tú has dicho in our life. en nuestra vida. I pray Te pido that when we are enticed, que cuando estamos that when we are atraídos, tempted que cuando somos step tentados out de salir and into our will, a nuestra propia into our voluntad, desires, a nuestro propio I pray, deseo, Lord God, te pido, that you Señor, may give us a strength que nos des la fuerza to stay the course, para mantenernos en la to carrera, stay in the process, para mantenernos en el to stay in the proceso, moment, para mantenernos en el and be momento reminded y ser recordados that we will see que nosotros the veremos fullness el cumplimiento of what you have established de lo que tú has in establecido our life. en nuestra vida. In Jesus' En el name. nombre de Jesús. Come on, let's worship. Vamos, adoremos. Thank you for tuning into today's sermon. We hope you were encouraged and inspired by what God spoke today. And if this message has blessed you, don't forget to like this video, subscribe to the channel, and turn on the notifications so you never miss out on a sermon. And if you would like to be a part of what God is doing here at the gathering, you can give via Zelle using the number on the screen or by visiting our website. Thank you so much for being connected today, and we'll see you next time.